Шӑрӑха пула республикӑн кӑнтӑр районӗсенче гектартан вӑтамран 18 центнер тӗш тырӑ кӑна пухса илейӗҫ. Пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсемпе ун таврашӗнчи ҫулсене юсамашкӑн уйӑрнӑ 142 миллион тенкӗн ҫуррипе яхӑн усӑ курнӑ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен планеркӑра яланхиллех умри чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, паян Чӑвашра республикӑн 62 тӗллевлӗ программи пурнӑҫланать. Вӗсене патшалӑхӑн 14 программи йышне кӗртнӗ. Саккунри ҫӗнӗлӗхсене пула вара ҫӗнӗ ҫултан вӗҫленекен тӗллевлӗ программӑсем субъектсен патшалӑх программисене кӗртсен ҫеҫ малалла ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ улшӑнусене кӑҫалхи августӑн вуннӑмӗшӗччен тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ халӗ вӑйра тӑракан патшалӑх программисен шутне ӳстермеллине те астутарчӗ. Июлӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре пурӑнмалли ҫурт-йӗр таврашӗнчи 102 территорие тата вӗсен ҫывӑхӗнчи 71 ҫул тӑкӑрлӑка юсаса йӗркене кӗртмешкӗн май килнӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Владимир Степанов каласа панӑ тӑрӑх, ку вӑл планпа пӑхнинчен 46%. Пӗтӗмпе кӑҫалхи тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн патшалӑх 142 миллион та 222 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене Куславкка, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле тата Сӗнтӗрвӑрри районсенче пӗтӗмпех вӗҫленӗ. Шупашкар хулинче те ӗҫ кал-кал пырать. Хальлӗхе кунта 60 миллион тенкӗлӗх тӑкакласа 25 картиш юсанӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсен пахалӑхне куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесех тӑмаллине аса илтерчӗ. Хальлӗхе транспорт министерстви ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫлени пирки уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ вӑл. Республикӑра выльӑх апачӗ хатӗрлемелли тапхӑр пырать. Паянхи куна пӗр условнӑй выльӑх пуҫне 17 центр ытла утӑ-улӑм янтӑланӑ. Шел те, тӗш тырӑ тухӑҫӗ кӑҫал начар. Типшара пула республикӑн кӑнтӑр районӗсенче гектартан вӑтамран 18 центнер тӗш тырӑ кӑна пухса илейӗҫ, терӗ пӑшӑрханса ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов. Шӑрӑха пулах кӑҫал чукун ҫул хӗрринчи курӑк, йывӑҫ-тӗм тивсе кайкалани те пулкаланӑ. Ҫутҫанталӑк министрӗ Иван Исаев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 2 километр ҫурӑ тӑршшӗ лаптӑк иртсе ҫӳрекен пуйӑс кӑларнӑ хӗлхеме пула пушарта сиенленнӗ. Вут-ҫулӑм вӑрман хуҫалӑхӗсене 100 000 тенкӗ ытла тӑкак кӑтартнӑ. Анчах та айӑпа кӗнӗ Раҫҫей чукун ҫулӗсем тӑкака саплаштарма васкамаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ хутсене тӗплӗн хатӗрлемешкӗн ыйтрӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.